And on top of tori for inside we country right about now, we don touch ground. I will come dey hear very well say Bobrisky, ew, no be small thing o. He don sue Very Dark Man for the sum of 1 billion naira. Talk say this voice record wey we been hear say a Very Dark Man be dey play on top Bobrisky matter, say Bobrisky no go Kirikiri. Na him come talk say na AI generated na him be o. My tori, tori, tori people, how una dey, how matter for the side today? Welcome back to another beautiful tori, tori on top social media, on top entertainment industry right about now. Now we're gonna hear some Nigerian social media personality talking about cross-dresser Idris Okuneye, popularly known as Bobrisky, don go file a lawsuit against internet activist and influencer Very Dark Man, seeking the sum of 1 billion naira for damages. Now, this legal battle start from when Very Dark Man been share one voice recording, as I first talk am before, wey e come be dey allege to talk say Bobrisky o, actually dey talk say, ha, like the record dey show say Bobrisky bribe officials of the Economic and Financial Crime Commission, the EFCC, with the sum of 15 million naira to drop the money laundering charge against am. But Bobrisky, however, come out now dey deny the claim or even get one time wey be say e come post recently dey talk say, hey, say all through in life, oh, all through the drag wey dey drag am for this life, say e never ever feel like committing, like say e want to kpai himself. But with the way things are now, with Very Dark Man, say chai, e don dey consider am small small. But right now, Bobrisky dey deny the fact, talk say the voice record wey actually come outside so dey talk about the wrongdoing, say no be it do am o, say na AI generated technology. And sharing a letter from her lawyer via social media account tonight, Bobrisky come begin sue VDM, that is Very Dark Man, for 1 billion naira as damages, and he give am this 24 hours to publish a written and video recording apology. Hey, no be small thing o. We know say for every gbas there is a corresponding gbos. And with this kind thing now, they say make everybody bring evidence. In as much as we know say things like this na something wey fit occur, even though people don already believe for their mind, talk say they believe say Bobrisky no go Kirikiri, and to back am up with the record wey we hear of him voice, people don believe say things like this na true. But yes, we no fit actually fit talk say we no know say AI na fit do a whole lot of badness than goodness, because to actually frame person up these days, e no hard. Rara o, e no hard at all, at all. Because the only thing wey dem need sef na just your voice. And to get your voice, e no hard again. And na your picture, e dey everywhere for social media. So right about now, to take actually frame person up, e no hard rara. But that voice record, e dey very convincing. Na wetin we know. E dey very, very convincing. But as Oga don come out and talk say no be him do am o, and we know say the dragging for our musician o, Falz the guy, and him papa so Falana, e never end because people feel say these people na people wey suppose dey fight justice for the country, but they come be like say na dem be the daddy, be the big, big daddy wey they dey always talk about, wey dey come outside come help all these very dark people. So, and these people also wey dem dey do cross dressing. But right about now, they say, ha, Bobrisky too fast now to refund all this money wey e collect to see wetin dey really, really sup. Say wetin dey go on. What is the problem? Well, talk go dey, people go talk normal, normal. But no be small thing o. One person say 1 billion, say wetin dey happen now, eh? Wetin dey happen? Say wetin dey sup o? Say Falz talk say Bobrisky call am o, but YBC dey no come dey put Falz name inside the. And some talk say, ha, hope say this tactics now wey Bobrisky dey use no be something wey go actually come put am true true for inside the Kirikiri wey e don dodge the first time o. Even though some people talk say, as confusing as this post fit be, say this is exactly how Bobrisky don succeed in confusing so many young boys and girls for inside society. So, because how on earth they go charge am to court for being a man and a woman at the same time in this country? Hey, no be small thing o. No be small thing. And some say Very Dark Man so don make all this claim. Wetin e suppose do now na to go court to clear im name o. And for a country like this wey be say all this men wey dey turn women so, wey dey do things with their fellow men so, e don dey small, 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 they don dey find how to legalize am. Say na im make people like Bobrisky dey get so much confidence on broad daylight, dey come outside to come talk say they wan sue person for talking the truth too. Some say, oh, whoever dey advise Bobrisky, e don advise am wrongly, because right now, the confidence wey e be say Bobrisky take dey carry come outside now, say no, no, no. So Very Dark Man sef, im don ready with the way wey we see am. He don ready, and Very Dark Man no send anybody papa, and if na like this dem wan carry the case come outside, say make dem carry am go court. Moreover, Peter Obi, wey be the presidential candidate of Labour Party, don first talk am say make una carry am go court if una no dey okay with the result. Okay, my tori people on top entertainment industry, this na the tori from Sabi Country right about now. Bobrisky don sue Very Dark Man for the sum of 1 billion naira, and say make e give public apology within 24 hours. Anyway, 24 hours go soon finish, and when we dey here to see how this matter wan take play out. Make you no forget to like and subscribe to the follow up on top more gist for inside and outside the country.